Na ndikulandireni, okondedwa omvera, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekezanso Mulungu chifukwa cha kukoma mtima kwake kumenenso wationetsera lero. Okondedwa omvera, chisomo cha Ambuye chatilolanso kuti titha kupezeka lero tidakali moyo. Ambuye alemekedzeke chifukwa cha chimenechi. Lero ndi pa 15 February 2025, tsiku Loweluka. Kotero lero ndi mawa, okondedwa omvera, tili pa gome limeneli limene tikudyanso chakudya koma cha uzimu. Ambuye alemekedzeke. Ndifuna ndikulimbikitse, m'bale. Apa sinzasiya kulimbikitsa kwa iwo amene lero umakhala pa msonkhano wa Yehova, mmakhala mu mkumano pamodzi ndi kumulemekedza Yehova. Ndifuna ndikulimbikitseni, kakumaneni, okondedwa omvera. Muli nzifukwa zambiri zokwanira zoti mutha kakumanirana ndi kukamulemekedza Mulungu pa zimene Mulunguyo wakuchitirani. Kunena zona, inuyo kumafika lerolo ndi chifukwa cha Mulungu ameneyi. Ndiye kumadzipatulirako nthawi yonkwedza Ambuye, sikuti mmakhala kuti mwaluza, koma mwachita chachikulu kwambiri, andi kumwamba kumalemekedzeka. Ndiye takasonkhaneni kuti Mulungu akalemekedzeke. Amamva chimwemwe Mulungu akamaona inuyo mutasonkhana pamalo amodzi ndi kumamulambira, kumamulemekedza, kumamukwedza. Ndi Mulungu wabwino. Okondedwa omvera, lero tili pamutu umene ndifuna tikambirane makamaka za mtima onyogodola amene ali ndi Mulungu ndi zotsatira zake. Mtima onyogodola amene ali ndi Mulungu ndi zotsatira zake. Pa dziko pano pali anthu ambiri amene amanyodogola, amanyogodola anthu amene ali ndi Mulungu, kuwapepusa. Amapepusa, mzimu wopepusa anthu amene ali Mulungu, mzimu wolankhulira mwano anthu amene ali Mulungu, mzimu wonyoza anthu amene ali Mulungu. Maso mwathu amaoneka opepuka tikamayang'ana, timatsutsana nawo m'malingaliro mwathu, koma ali Mulungu. Nde ndikukamba kuti mtima umenewu pali zotsatira zimene umakumana nazo. Nde lerolo tifuna tione, kodi amene amanyoza, amanyogodola anthu amene ali Mulungu, posang'ana ndi ndani, khanda amayibusa, posang'ana kuti ndi ndani, khaya ndi ndani, khaya ndi mayi, bambowo, amuna, akazi wawo ndi munthu wopemphera, iwowo sopemphera, koma nkumanyoza akazi awo, zotsatira zake chimakhala chiyani? Okondedwa, Mulungu akamachita kanthu samayang'ana kuti kuchokera banja liti, samayang'ana kuti wayenda naye nthawi yayitali bwanji, samayang'ana kuti unakwatiwana ndi munthu wokhulupirira kapena unakwatira wokhulupirira. Ayi, ndiye sangachite kanthu pa iwe chifukwa iweyo unakwatira ndi wokhulupirira, azikhala kumbuyo kwako. Ayi, okondedwa omvera, akamayichita Mulungu amangoyichita chifukwa chochitikacho chachitika ndiweyo. Ndiye tifuna tione mitima imene, mtima umenewu onyogodola anthu amene amapemphera, anthu amene pamtima pawo anyamula Mulungu, anthu amene podalira pawo amadalira Mulungu. Iwe nkumanyogodola, iwe nkumanena zinthu zosakhala bwino, iwe nkumapepusa. Kodi ukapepusa, zotsatira zako chimakhala chiyani? Ndiye tifuna tione zotsatira ndi mtima wa mtundu oterewo, chifukwa tili ndi anthu ambiri osonkhana pa tchalichi, oneka opemphera, koma ali ndi mtima oterewo. Koma ndimafuna ndikuonetsereni kuti mtima wina uliwonse onyogodola anthu amene pa mtima pawo anapangadi chisankho choyenda ndi Mulungu, ino nkumanyogodola, kumanena zinthu zina zimene ino mukuganiza kuti mutha kuwalankhula, koma tamvetserani, mutamaliza kulankhulako pali zotsatira zoti mulandire. Tiwerenge buku la 2 Samueli mutu namba 6, koma tiyambira pa ndime ya nambala 16. 2 Samueli mutu namba 6, tiyambira pa ndime ya nambala 16. Mawu otsogolera alipo akulankhula kunena kuti, akwera nalo likasa kulika ku Yerusalemu. Vesi ya 16, bokosi la Yehova likulowa mu mzinda wa Davide, Mikala mwana wa mkazi wa Sauli ankaona ali pa zenera. Ndipo ataona mfumu Davide ikulumpha ndi kuvina pamaso pa Yehova, ankamunyogodola mu mtima mwake. Iwo anabwerera nalo bokosi la Yehova, ndipo analiyika pamalo pake mkati mwa tenti imene Davide anayimika. Ndipo Davideyo anapereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjano pamaso pa Yehova. Atatsiriza kupereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjano, iye anadalitsa anthu m'dzina la Yehova wamphamvu zonse. Kenaka iye anagawira Aisraeli onsewo, amuna ndi akazi, aliyense buledi mmodzi, nthuli ya nyama ndiponso keke wa mpesa zowuma. Ndipo anthu onse anachokapo napita aliyense ku nyumba kwake. Davide atabwerera ku nyumba kwake kukadalitsa banja lake, Mikala mwana wa mkazi wa Sauli anatuluka kudzakumana naye, ndipo anati, "Kodi mfumu ya Israeli ingatero kuzilemekeza kwake lero, kuzithyolathyola pamaso pa akapolo aakazi antchito ake ngati munthu wamba?" Davide anamuyankha Mikala kuti, "Ndachita zimenezi molemekeza Yehova, amene anandisankha ine kupambana abambo ako kapenanso kupambana banja la abambo ako, ndipo anandisankha kuti ndikhale olamulira Israeli, anthu a Yehova. Chifukwa chake ndidzasangalalabe pamaso pa Yehova. Ineyo ndidzadzinyodza koposa apa, ndipo ndidzakhala wonyozeka m'maso mwako. Koma pakati pa akapolo aakazi awa amene umanena za iwo, ndidzalemekezedwa." Ndipo Mikala mwana wa Sauli sanakhalenso ndi mwana mpaka anamwalira. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, inu ndi Mulungu wabwino, okoma mtima ndi okhulupiririka, Mulungu Tate, Mwana komanso Mulungu Mzimu Woyera. Tili kunsi kwa mapazi anu, chiyembekezo chathu nkulankhulidwa ndinu. Atate, tilankhuleni mfumu, ndipo tidzamva. Mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu ndapemphera, ameni. Mtima onyogodola amene ali Mulungu ndi zotsatira zake. Wokondedwa omvera, awa ndi amfumu a Davide akuchokera kwa Afilisiti. Paja tikamayikamba nkhaniyi, atalanda likasa limene lidalandidwa, politengera kupita ku Yerusalemu, padali akuluakulu ena. Atafika, okondedwa omvera, pamalo pamene panali popunthirapo tirigu, akuti ng'ombe sizidayende bwino ndi likasa. Ndiye padali anyamata ena amene amafuna kutetezera likasa, koma Mulungu adawakantha ndipo adafa. Atachiona ichi, Davide analankhula kuti, "Aa, likasa ili sindikumvanso litapita ku nyumba kwanga." Zosatira, panali m'bale wina dzina lake Obedi Edomu Mgiti. Ameneyo ndi amene adalitenga likasali, anakhala nalo kwa miyezi 3, 90 days. Koma Baibulo limanena kuti pa nyumba pa Obedi Edomu Mgiti padasintha, china chilichonse chidasintha chifukwa cha likasa la Mulungu. Moyo wake udasintha chifukwa cha likasa la Mulungu. Mtendere pa nyumba udapezeka chifukwa cha likasa la Mulungu. Andi anthu ena adapita kwa Davide ndi kukamuwuza kuti Obedi Edomu Mgiti sali munthu wampapano, china chilichonse pa moyo wake chatsintha. Chasinthisa nchani? Likasa la Mulungu limene limayimirira kupezeka kwa Mulungu. Ndiye ndimanena tsiku lina kuti ukanyamula likasa la Mulungu kulika m'moyo mwako, pa mtima pako, pa banja lako, banja lakolo limasintha, moyo wako umasintha, khampa ntchito pamasintha, chifukwa Mulungu wapezeka pa banjapo, wapezeka pa kampani, wapezeka pa bizinesi. Okondedwa omvera, Obedi anasintha, china chilichonse pamwake chinasintha, adalemera masiku okwanira 90 okha. Mulungu, okondedwa, akamankwedza munthu samayang'ana kutalika kwa nthawi ayi, koma amangoyang'ana mu nthawi imene Mulungu akwena ankwedzere munthu. Andikukumana ndi Mulungu kwa tsiku limodzi amakuyiwalitsa mavuto amene okumana zaka zambirimbiri. Tizinkonda Mulungu. Ndi atamva Davide anafunitsitsa kalitenge likasa libwerere ku Yerusalemu. Andi Davide anatenga anyamata ake ulendo katenga likasa kwa Obedi Edomu. Atakatenga likasa, okondedwa, akuti kudali dasi, kudali kuvina. Amati akavina pang'ono amathira nsembe. Kuthira nsembe, Mulungu amafuna nsembe pafupi pafupi. Ndiye timaneka tizithira pafupi pafupi nsembe, tisamayiwale. Davide amachita chimenechi, amayenda pang'ono kuthira nsembe, kuthirira Yehova. Davide ukwakuvina mzanga mosweka mtima, likasa labwerera kumalo kwake. Anavina mzanga. Ukakhala kuti likasa la Mulungu, kupezeka kwa Mulungu kuli pamoyo kwako, ndiwe mfulu, umanika udzimasuka. Ndi madabwa ene mtchalichi, ndi madabwa ene fellowship, akuyimba makolatsi koma akulephera kumasuka, ali omangidwabe. Chifukwa chani? Likasa la Mulungu pamoyo wake silinafike. Silinafike chifukwa sumakhala umatsuka, umakhala wankhawa, umakhala wodandaula, umakhala wolira, chifukwa likasa linalandidwa ndi Afilisiti pamoyo wako. Koma likabwerera pamoyo wako likasa, ukuyenera kukhala mfulu. Ndiye munthu amavina mzanga modziwala, amavina mzanga mosweka mtima, amavina mosasamala amuna anga imapati, amavina mosasamala akazi anga imapati, amavina fa chimene amachivinira iyeyo amachidziwa. Ndakhala mfulu lero pokhala nali kapolo wa tchimo. Lero anandimatsula, anandipatsa moyo, ndiye ndimamvinira fa anandipatsa moyo, anandipulumutsa ku kapolo. Kuvina kwanga ndimakavinira ku tavern, ndimakavinira mbala, kumavina ndi azibambo wake, ndimakavina mtavern fandalezera. Koma Mulungu wandimasula kukuledzera, ndakhala mfulu mweye, ndiye ndikalephere kuvina? Ndivina. Okondedwa, Davide anavina mosweka mtima, zoyiwala zoti akuyenda ndi anyamata ake, zoyiwala kuti akuyenda ndi azakazi, koma chimene amadziwa, pokhala likasa likubwerera ku Yerusalemu, ndivina. Anthu ambiri akafika pa tchalichi amavina ati mwa ubosi, ubosi. Koma ndimafuna ndikuzeni, pamaso pa Mulungu palibepo bosi. Bosi ndi Yesu yekha. Ndiye wewe usamavine za ubosi matu, manja ali mthumba ukuvina, koma manja ali mthumba mzanga, iwe umadzichedwetsa wekha. Andi pamene panchizindikiro choziwa kuti iwe sunamasulidwe, ndi womangidwabe. Ndikuonera pa David apa. Ndiye Baibulo likulankhula kuna kuti, haleluya, Atalowa nalo mu mzinda wa Davide, akuti Mikala mwana wa mkazi wa Sauli, amene ni mkazi wa Davide, akuti amachita kumaona pa windo, pa zenera, kumasuzumira, ankaona ali pa zenera. Ndipo ataona mfumu Davide kuti ikulumpha kwambiri, ikuvina pamaso pa Yehova, anampa kumunyonogola mumtima mwake. Zimachitika mumtima. Amunanga mpaka pamenepo? Amunanga bwanji alibe manyazi? Kuvina kwa mtundu wanjiku? Komatu Davide akuvina pamaso pa Yehova. Ndi akulankhula kuti anadzinenera mumtima mwawo, anadzinenera mumtima mwawo. Koma iwo akuti anabwera nalo likasalo la Yehovalo, ndipo analika pamalo pake mkati mwa tenti imene Davideyi anayimika. Ndipo akuti Davideyo anapereka nsembe zopsereza ndizo nsembe zachiyanjano pamaso pa Yehova. Ndipereka nsembe zopsereza ndi chiyanjano pokhala Mulungu atiyanjanitsanso kubwerera pamalo pake. Wabwera Mulungu mu Yerusalemu pamene anatichokera Mulungu chifukwa chakuti anthu anachimwa, sanayende bwino pamaso pa Mulungu. Chifukwa kulandidwa kwa likasa, okondedwa, kukuonekera kuti anthu muli mu dzikoli adamchokera Yehova, adamchimwira. Nde ukamchimwira Mulungu, wokondedwa, umakhala kulandisa likasa la Mulungu pamoyo wako. Koma atavomereza, "Tidalakwa, tikhululukireni Ambuye, tifuna likasa libwerere, lidzakhale pamalo pake la Israeli," litabwerera, okondedwa, analika pamalo pake. Nde tikuyeneka tithire nsembe zachiyanjano, tikuyeneka tithire nsembe zopsereza. Anachita chonsechi Davidi. Baibo likuti atapereka nsembe, atasiriza kupereka nsembe zopserezazo ndi nsembe zachiyanjanozo, iyeyo anakhala ndi nthawi yoadalitsa anthu mzina la Yehova wamphamvu zonse. "Ndamaliza kupereka nsembe zachiyanjano komanso nsembe zopsereza, ndikuyeneka ndinenere dalitso pamoyo wanu." Okondedwa, pamoyo wanu alipo wina onena kuti anenere dalitso? Pali wina wake kuti akudalitse? Tikamakamba kuti ndadalitsika, ndiye kuti alipo wakudalitsa, ndiye kuti amene alankhule zoyenera kuti iwe udalitsike. Ndiye Davide atamaliza, anayeka ndi adalitsa anthu awa, anawadalitsa, anadalitsa mu dzina la Yehova wamphamvu zonse. Akuti atatero anayamba kuwagawira aliyense mu Israeli, aliyense wamuna komanso wamkazi, aliyense anagawira buledi ndi nthuli ya nyama imodziimodzi, abadya. Ndiponso akuti anawapasa keke wa mphesa zowuma. Ndipo anthu onse anachokapo napita aliyense ku nyumba kwake, koma ali mchimwemwe, zakudya zili m'manja, aliyense wampatsa buledi, "Tamadyani, pokhala tili mchimwemwe chachikulu, likasa lathu labwerera ku Yerusalemu, Mulungu atilemekezanso, nyengo za mavuto bye bye." Okondedwa, khala umadusa moyo wolira bwanji, koma Mulungu akapezeka pa moyo wako, mavuto aja amayima, amapanga bye bye. Palibe mavuto adzakhazikika pa moyo wako iwe uli ndi Yehova, ayi. Yehova amachotsa mavuto ako, okondedwa, nakupatsa mtendere. Amachotsa nkhondo zako Yehova nakupatsa mtendere. Ngati wakhala zaka zambiri ukulira, koma misozi imene amakupumulitsa tsiku limodzi, chifukwa Yehovayo wapezeka pa moyo wako, wapezeka pa banja pako, amadza kupanga kukhala iweyo mfulu. Ndi anabwerera, chifukwa pali nthawi ina kuti nyama ija kuidya singamakome, mzanga, chifukwa mkati mwako mulibe mtendere. Ndelikasa kulibe, sitingamadye nyama nkumayimva kukoma. Yesu akatsowa pamoyo wako, mzanga, nyama umayidya uli mmaganizo, umakhala munthu wankhawa, wosowa mtendere wa mumtima. Koma Yesu akabwera, amachosa nkhawa, amakupatsa mtendere. Aliko kudziko kuno ena alibe kutheka, alibe ndalama, koma ali ndi mtendere, chifukwa Yesu apezeka pa mtima pawo. Ndimafuna umuyitanise Yesu apezeke. Analandidwa ndi tchimo la chigololo pamoyo wako, analandidwa ndi tchimo loledzera pamoyo wako, analandidwa ndi tchimo lakuba pamoyo wako, mwina lakupha, mwina lolanda mabanja eni. Koma tamvetsera, lero utalapa kumuyitana Yehovayo, akabwera akupatsa mtendere. Famayi, mulibe mtendere inu. Adadi, mulibe mtendere. Chikuchotsa mtendere nchani? Tchimo. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, anabwerera aliyense kunyumba kwake. Davidenso naye atabwerera kunyumba kwake kukadalitsa banja lake, Mikala mwana wamkazi wa Sauli anatuluka kuzakumana naye, ndipo anati, "Kodi mfumu ya Israeli ingatero kuzilemekeza kwake lero, kuzithyolathyola pamaso pa akapolo ake akazi, antchito ake, ngati munthu wamba?" Mayi mfumu, mayi mfumu, munachitapo zabwino nthawi ina yake, munachitapo zabwino. Davide akusakidwa ndi Sauli, afuna kuphedwa, munachitapo zabwino, munamtulusira pa windo Davide. Davide anatulukira pa windo chifukwa cha inu. Munamuwuza kuti, "Ukakhala pano mpaka mawa, akupha bambo anga, sakufunira zabwino." Kotero Davide anatulukira pa windo mnyumba mwanu, andi munamtulusa munalinu. Onse za Davide munaziwa. Mukansenza ndinu. Kodi lero mwalephera bwanji kunsenza Davide mchiyamiko? Malo mwache Davide akubwera ku nyumba kwake, nkatsangalale ndi mkazi wanga, pokhala talanda likatsa, likatsa labwerera, lili ku nyumba Yehova. Koma pokhala adamona akuvina moyaluka, akuvina molumphalumpha pamaso pa zakazi ake, pamaso pa akapolo ake, akuti Mikala ankanyorogola, ankanyogodola mu mtima, ankadzinenera. Nde cha mumtima chituluke. Okondedwa, ukamaliza kulankhula mu mtima mwako, chikuyankhulikabe, chimafika poti chionekere kwa anthu. Palibe amene amalankhula nkuithera nkhani mu mtima momo. Kuteko kuyankhula kwa nkhani za mumtima kumakhala kuchuluka kwa nkhani zimene uli nazo, andi zimafika poti zituluke, umatulutsa. Kuopsa kwa matulutsidwe ako, ngati sutulusa motsamala, nkhani zako zomwezo zimakupha wekha. Ndi pamene timanena kuti pali uchimo wina timachimwa tili tokhatokha, titakhala mnyumba mwathu, koma nkumapeza tikuchimwabe. Mwina tazisekera chiseko, ayi, ambuye, mfuna samakumane ndi anthu, kuti mwina anthu atakumandipangisa kuchimwa, ndiye ndifuna samachimwe. Koma uli nyumba, chiseko chotseka, zenera lotsegula, iwe nkumachimwira mu mtima. Ambiri ali ndi uchimo umene ali yekhayekha mnyumba, koma nkhani zimene akukamba zaja, akwanyoza mkati mwa mtima mwake, akwalalatira mkati mwa mtima mwake. Walakwanji amene mukumulalatilayo? Pakuti iye mkati mwake alibe mulandu ndinu. Ino mmapanga bwanji mulandu onyogodola? Okondedwa, ananena zambiri. Nde atamona mamuna ake akubwera, malo omwe muhaga ndi mtendere, "Amuna anga, zikomo, taona likatsa likubwera. Amuna anga, zikomo, mwayendako bwanji kulendo?" Malo omwe mulandira mchimwemwe, anangoyamba kunyogodola, kuyamba kulankhula. Azimayi opanda khalidwe, osadikira bambo afike pansi, akhale khandi madzi okumwa mumpatse, asise mtima pansi, mukate muyambe kumulonjera, "Mwayenda bwanji abambo auje kulendo? Mwayenda bwanji? Ulendo unali bwanji?" Malo mwake kungoyamba kulalata, kungoyamba kunyodza, kungoyamba kutukwana. Koma kuopsa, amene mukuntukwanayi wanyamula Mulungu. Kunyodza kumene mukunyodza, mukunyodza Mulungu wa iyeyi, chifukwa kuvinako sakanavina, koma avina chifukwa cha Mulungu wake. Anthu ampangitsa kuti avine Davide Mulunguyo. Ndiye ngati Davide anayaluka, anampangitsa kuti ayaluke mmavinidwe Mulunguyo. Ino mukamafika kuti mudziwe kulankhula, kulankhula kwina kulikonse kumene mmalankhula kumakhala nchosatira. Sizi sizi amayankhulatu amayiwo. Tamvetserani okondedwa, akulankhula mwana wa mkazi wa Sauli. Bambo ake anali a Sauli aja anakafa ku nkhondo chifukwa chakulimbana ndi Davide yemweyi, aja amene anakafa ku nkhondo chifukwa cholimbana ndi Mulungu yemweyi. Lero chinzimu cha bambo ake a Sauli chamulowanso. Muzikhala osamala okondedwa. Zina zimene zimachichimwitsa zochokera ku mtundu wakwathu, zochokera ku makolo athu, zimadzadzuka mkati mwathu ife tisakuyembekezera. Tizikhala osamala. Ndi anayamba kulankhula, "Kodi mfumu ya Israeli ingatero kuzilemekeza kwake lero, kuzithyolathyola pamaso pa akapolo azakazi, antchito ake, ngati munthu wamba?" Amati Davide avine bwanji? Davide chimwemwe chadzala musaya, pamtima pa Davide akumva chimwemwe. Davide avine bwanji? Davide akudzimva pokhala ndakhala mfulu lero, ndamatsulidwa. Davide avine bwanji amayi? Davide avine bwanji amayi? Kodi tikafika pamaso pa Mulungu timavinanso mwa ufumu ufumu? Kodi timavinanso mwa upurezidenti upurezidenti? Okondedwa, tikati tafika pamaso pa Mulungu tonse, kandi wachuma, kaulibe chuma, kauli mabiliyoni, kauli ndi antchito ambirimbiri, onse amakunena kuti we ndi bwana, koma tikafika pamaso pa Mulungu tonse timatchedwa ana Mulungu. Ndiye kuti wina aliyense pokhala mwana akuyeneka agwadire Mulungu yefa. Mulungu ndiye tate wathu. Ndiye kuti Davide ngati amalandira ulemu ndi anthu, koma pa Mulungu akuyeneka apereka ulemu ndi Davide. Lero mufuna ulemu wa kunyumba, mukalandirenso ntchalichi. Ulemu umene mumapatsidwa ndi anthu, Mulungunso akupatseni niwo ulemu, malo moti inu mumpatse ulemu. Amama, Davide akuvina chifukwa akudziwa chimene akuvinira. Mutenga nacho temberero ngati simusamalitsa nkulankhula pakamwa panu. Ndimafuna ndichenjeze nonse amene mmalankhula mawu onyogodola, kuyankhula anthu amene ali Mulungu. Ino simmadziwa za Mulungu amene ali naye, ndiye mmalankhula moweruza, mumalankhula mwamwano. Koma tamvetserani kuopsa kwa zimene mukulankhula. Amamva ndi Mulunguyo, chifukwa pazenerapa amalankhula Davide samamva. Chifukwa zinthu zolankhulidwazo akuti amalankhula mu mtima mwake, koma Mulungu wa Davide amamva zolankhulidwa mu mtima mwa Mikala. Kuopsa kwa Mulungu kumeneko. Mutha kubisala nkumakalankhula muliko nokha, koma Mulungu wa munthuyo amamva zolankhula zanu. Mutha kumanyoza muliko nokha, koma zonyoza zanu Mulungu wakuseli kwake amamva zamene mukunyozera. And Mulungu amadziwa kunyoza kumene akundinyodzera munthu wangako akundi-nyozanso ine, chifukwa sakanakhala pamenepo ine nkanati nsamusiyepo. Abusa, ndimafuna nkulimbikitseni. Mwina mmanyozedwa ndi mamembala anu, mwina mmanyozedwa ngakhale ndi amwe akazi wanu ainuyo, koma Mulungu samakunyodzani, amakulemekezani. Aliyense onyodza inu akumana Mulungu nthawi ikwana. Ichi ndilankhule sikupereka mantha, chifukwa tikapita mselimu timalankhula zoyipa za atumiki athu, timanyozesa, timapepusa. Koma ndiyamika Mulungu wa mtumikiyi amene adamuyika kukhala mtumiki, adamuyika kunsankha kukhala Davide. Maso ake ngona, maso ake sakhungwa, makutu ake amamva, makutu ake sogontha. Chilichonse chimene mwalankhula nseli adzachitulutsa kudzachisiya pa mbalambanda, chizaonekere kwa anthu kuti mudachita izi ndinuyo. Olo mutamabisa nkumalankhulira mwa anthu ena, koma Mulungu odziwayo adzaulula. Taonani lero, kondedwa, Davide akuyankhulidwa mopanda khalidwe, malo momulandira koma kulankhula. Andizambira kwa mayi busa, zambira kwa mayi dikondi, zambira kwa mayi Teresha, zambira kwa mayi awemusi, amayi amvano atsala opemphera amodzi. Koma mvetsera, ngati akulankhulidwayo pa mtima pake pali Mulungu, ino mukulankhuladzo zimene Mulungu akumpangitsa achite, mulandira chosatira. Tiwerenge, okondedwa omvera. Davide akumuyankha mzimayi. Davide anamuyankha Mikala kuti, "Ndachita zimenezi molemekeza Yehova, sindinangovina wamba, ndimamulemekeza Yehova." Tikamamulemekeza Yehova timavina moziwala, chifukwa watipulumutsa, watilandisa, wapezeka pa ife. Ndengati ukumva kuti ndavina, ndimalemekeza Yehova, sinalemekeze munthu. Tikafika pa ufumu timawiwala, chifukwa ufumu wathu uthapo mpanopa, alipo mfumu ina yosatha, zina lake Yehova. Nde ndachita izi pomulemekeza iye, fanda amene alemekezedwe basi. Haleluya! Ampalemekezeke. Ndachita izi polemekeza Yehova amene anandisankha ine kupambana abambo ako, anandisankha ine kupambana abambo ako, anandisankha ine kupambana banja la abambo ako, ndipo anandisankha kuti ndikhale wolamulira Aisraeli, anthu a Yehova. Chifukwa chake ndizasangalalabe pamaso pake, sindikutsiya kusangalala. And sindinayime, ndangoyamba yovina ya mayi. Ngati mukhale ndine ngati banja, ndiye muchita kutopa, chifukwa ndivina papa sindinavinenso momalizisa. Iyi ndangoyambawa ndi ma testing, testing amavinidwe, koma pali kuvina kwina kumene nditi ndivine. And ndikuvina chifukwa Mulungu amene adandisankha ine kukhala olamulira Israeli anandisankha ine kupotsa bambo ako iwe, chifukwa nsanakhale mfumu anakhala pa bambo ako analiweyo, koma anachita chonyasa pamaso pa Mulungu. Mulungu atachotsa anandisankha ine, ndiye ndikumulemekeza ondisankhayo. Kuvina kwanga kumalemekeza wakundisankhayo. Sindimafuna anthu alemekezere kuvina kwanga. Ngati nkuvina moyaluka, Ambuye dzikomu. Ndifuna mchenjeze nonse amene mmanyoza anthu ena ake akavina pa nyumba ya Yehova, koma simukudziwa chimene chikuwavinitsa. Ino mukanangokhala nkumana kuti ngati ali Mulungu alemekezeke, ngati si Mulungunso zonse tinsire iye, koma mmakanyoza. Kodi mayi amenje amafuna afune ndani chali chingati mene ino mwapita ndi mtima ofuna anthu ndinuyo kuti koma kuti uli ndi chimtima cha mzimu chachiwerewere ndiweyo, chifukwa maso ako amang'ana kuti munthu akavina ndi kuti akuzifunisa ndi anthu. So onse amene amavina pa chalichi kuti amafunizifunisa ndi anthu, amavina ifa pokhala adali kapolo wa tchimo, pano ndi mfulu, ndi amadziwa kuti pokhala ndine mfulu ndikuoneka ndivine mmene ndingathere pamaso pa Mulungu. Sindinayaluka, koma ndikuziwa chimene ndikuchivinira. Ndiye ine sindinati, ndipo ndisangalalabe, sinamalize kusangalala pamaso pa Yehova, ndivinabe. Ndiye ngati zikukupwetekani mayi, nokha muziona mupanga bwanji, koma ndivinabe. Akuti iye iyeyo, haleluya, ineyo ndidzazinyoza koposa apa. Tamvetserani, Davide kwayankha Mikala, "Ndidzazinyoza koposa apa, ndipo ndidzakhala Wonyodzeka pamaso pa m'maso mwako, koma pakati pa akapolo akazi awa amene ama une umanena za iwo, ndidzalemekezedwa. Kuteko iwo aja amaombera m'manja ku zimene ndikuchita. Sikuombera m'manja kuna kuti akundinyogodola, koma kulemekeza. Mpaka na mfumu kutionetsa chitsanzo chovina chonchi, mpaka na mfumu kuzitakasa thupi chonchi, mpaka na mfumu kuvina ngati opanda mafupa chonchi. Kumwamba kulemekezeke. Iweyo pamaso pako ndizanyodzeka. Iwe pamaso pako, mkaziwe, ndizanyodzeka, chifukwa iwe sufuna ntamavina motere pamaso pa Mulungu. Koma ndikuti pamaso pako ndinyodzeka, koma ine ndakonzeka kunyodzeka pamaso pako, koma ndilemekezedwe pa Yehova, chifukwa ine sindingafune ndilemekezedwe pamaso pako. Pa Yehova ndinyozeke. Ine ndivina mosweka mtima, ine ndilambira mosweka mtima. Nzanga, ichi chimakuchitisa fa ufulu wa mumtima mwa mulu wako pa Mulungu uli mkati mwako. Nde ineyo amene ukwanenawo kuti ndinavina pamaso pa, ndinaluluka pamaso pa akapolo angawo, iwowo amalemekeza Mulungu chifukwa cha zimene kuchita, koma iweyo uli mvuto ndine. Ndiweyo kuti amalimbana ndiwe, amakhala ali ndi vuto ndiwe. Zitha kutheka iwe ulibe vuto ndiwowo, koma iwo nkukhala ndi vuto ndiweyo. Malo mobwera kwa Mbuye achotse vuto, amapitiriza kukonzabe vuto, koma pali chosatira, chifukwa kumene wayambira kunkolakwika, chifukwa kunyozedwa kwa David akunyozedwa Mulungu. Ndesi zingatheke Mulungu wa David anyodzeke nthawi yayitali, onyodzawo azingoyang'ana. Tate, ntiwerenga okondedwa omvera, Baibulo kuti bwana Ambuye atileme, atithandize. Ndipo Mikala mwana wa Sauli sanakhalenso ndi mwana mpaka anamwalira. Mwayiona nkhani? Mwayiona zochokera mkati mwa mtima mwa Mikala zimene adaziyamba ali pa zenera, akuona mfumu akuvina? Mulungu adayilowerera. Kuvina kwa mwana wanga amasangalalira ine, wina kuzuka nkumanyoza mosasamala ndi wa banja la Davide, ndi mkazi wa Davide. Koma Mulungu akamachita zinthu samatsamala kuti ndi mayibusa ayi, samasamala kuti abusa akaziwa ndi abusa, amayiwa abambowa ndi mamkazi mamuna wa abusa amayiwa ayi. Amachita monga Mulungu akufunira, chifukwa choyipacho wachita ndiweyo. Sizi taonani, takumwalira, akufa koma osabereka. Anafa alibe mwana, mimba yawo anayiumisa. Mimba zina zauma lero zimene sizikubereka lero si chifukwa china, anachitira chipongwe Mulungu, anachitira chipongwe anthu a Mulungu. Simunanyozeni kampa ndinuyo. Sogolo la munthu limakhoza kuyima, china chilichonse kuchipanga chosatheka. Pakamwa pako sunanyogodole oyera mtima, sunanyoze, umampeputsa mkamwa mwako, umamuyeza pa masikelo ako oyezera ako, koma osadziwa kuti zimene ukuchitazo Mulungu akuona. Lero akuti Mikala mwana wa Sauli sanakhalenso ndi mwana mpaka anamwalira. Mimba yake Mulungu adayiumisa. Akuyiumisiranji mimba? Asamaninyozere mwana wanga amene akundivinira ine, asamandinyozere mwana wanga amene akusangala ifa cha ine. Ineyo kuti adziwe kuti ndimayilowera nkhani ya David, mimba yake ndikuyimisa. Mimba yake ya Mikala siona mwana. Sindikukampa ndi wina. Nyengo zako zayima pano. Kodi sunalankhule chipongwe cholankhulira abusako? Sunalankhule chipongwe cholankhulira aneneri ena? Sunalankhulepo mwana utakhala pakati pa mpaiwe, wadyaidya nsima ndi amuna ako, akazi wako, ana ako, mwakhala pamodzi, mwamba kuinena, "Abusaja sinimaona bwino, abusaja kukhala ngati cha uzimu alibe, abusaja kukhala ngati masomphenya alibe, samaona patali"? Kodi simunalankhule? Nanga mutamaliza kulankhula pano mukudusa mmoyo uti? Zina zimene mukudusazo, olokulapa, ngati simulola Mulungu kuti akhale thandizo, muonongeka. Nkwabwino kubwera kuti, "Mulungu, mupepetse abusa, ndinakutukwanani kwambiri, koma kuchitukwanirani ndi chikutukwanirani sindikuona zanga zikuyenda. Ndikhululukireni, Mulungu wanu andikhululukire, fa sizikuyenda." Fake chisomo chilipo, koma nthawi iyi Mulungu akangoti walankhula, "Suzabereka ifa cha choyipa chako," basi, mimba anangoigwira. Ndekuti apa kazi wa Davide kumadabwa kuti ena akubereka, iye osabereka, zikukhala bwa? Anachitira chipongwe munthu wa Mulungu. China chilichonse chimene mmalankhulira oyera mtima amene Mulungu amadziwa kuti ndi mwana wanga, inuyo kumangomuweruza, kumunenera zoyipa, kumpeputsa. Pamene Mulungu akumulemekedza, amakumana nanu, amathana nanu ndi Mulungu. Umboni umene, wokondedwa omvera, anali nawo Miriamu. Miriamu adakhala wakhate, koma Mose sadamulankhulire choyipa Miriamu, koma Miriamuyo amalankhulira choyipa Mose. Mulungu wa Mose anayilowerera: "Iwe sungamalankhule bwano kumalankhulira Mose amene ndinasankha kuti akhale mtumiki ndineyo. Ndiye kuti udziwe kuti Mose sali payekha, ali ndine. Iweyo khala ndi khate." Zosatira zake anakutidwa ndi khate. Kodi simukudzudzika, amayi, chifukwa chakulankhula kwa mwano kumene kuli mkamwa mwanu? Adadi, simukukumana nazo ntchito kuyamba mwezi omweyo ntchito yatha, kupita pa mwezi, chaka chisanathe ntchito yatha, mwayi kumakha ngati ulipo, koma kuti mukhazikike pamalo zosatheka. Mabanja ngati atha lero, kodi simunalankhule chipongwe, kulankhulira oyera mtima amene pa mtima pawo palibe pali Mulungu? Kuopsa kwa anthu oyera mtimawa, amawabwezerera zawo ndi Mulunguyo. Iwo pakamwa pawo sanakuyankheni ku zimene mwalankhula. Sisi amayi tusabereka, amayi sabereka. Adadi, nkutheka nanunso pano ndinu agojo, amene chonchoto anthu agojo, simmalankhula mukaledzera kumati kwana anthu oyera mtima akamapemphera pamalo inu mukudusa, amukutisokosa zimenezi pano. Iyayi, chokani. Simmalankhula zimenezi, pano zikuyenda, pano simkhala ngati wamisala, koma mutha kukapepesa: "Pepani, ndidatukwana nthawi ina yake, zanga zinayima kuchokera tsiku limene lolo sizikuyendanso." Zimayima oziyimisani Mulungu. Andizizolo mutakwera nazo pemphero phiri, olo mutasala kudya, okondedwa, kumazipempherera, izi sizimachoka chifukwa wadzilowetsapo Mulungu, chifukwa chakuyankhula kwanu kopanda khalidwe, kosalemekeza Mulungu wa Davide, kosalemekeza Mulungu wa abusawo, kosalemekeza Mulungu wakulu wa mpingo, kosalemekeza kwa Mulungu wa intercessor, wa intercessor. Kunyodza kwina kumene mmanyodza, mmanyodza muli pamaso pa Mulungu, mamanyoza atumikano, kumalankhulira mwano, waweruza weruza kuseliko, mwaweruza mwaweruza, koma tikuti Mulungu wakuseliko nkuwawo wa atumikiyo akuziwa andi akupatsani zosatira. Ngati mkazi uyuyu Mikala suyu anamwalira asanaone mwana, alibe mwana atu. Mwanayo tusikuti amulephera kuti alozedwa, ayi, koma Mulungu waona chipongwe chimene amalankhula Mikala. Zosatira, sindimpatsa mwana mpaka amwalira, afa alibe mbiri. Kodi inu lero sizili ziyoncho? Simukuzidusa? Ambuye akudaliseni, okondedwa omvera. Pamenenso mukupanga chisankho, ngati mudalankhula, pitani kwa atumiki mukapepetse, Mulungu akukhululukeni. Ngati mukhala mmenemo mpaka namufa, nyengo zanu zili choncho, Ambuye akudalitseni mu dzina la Khristu Yesu, amen.